Сүрэхпэр ыытыллар Мин мумуннум Күһүҥҥү былыта Мунчаарбыт Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо. Быйыл Ньурба уоттара литературнай түмсүү биэһин сылбытын үбүлүөйдээтибит, үбүлүөйдүү сылдьабыт. Онно анаан биэһин сыллаах үлэ түмүгүнэн кинигэ таһаардыбыт. Уонна быйыл бу көмүс күһүммүт үгэһинэн сыл аайы ыытыллар Ньурба көмүс күһүнэ литературнай түмсүү ыытыллыбата. Бэйэҕит билэҕит, бу ыарыынан сибээстээн Инньэ гынан мантыбытын син биир бу ыарыы үмүрүйэрин диэки бу сыл бүтэһигэр сэтинньи ыйга түмүктээһин курдук барытын биирдэ таһаарарбыт буолуо диэн былааннанабыт. Быйыл үбүлүөйдээх сылга Ньурба уоттара Эмиэ үбүлүөйдээх дьоннордоохпут, уруйааччылардаахпыт. Ол курдук биһи нэһилиэккэ олорор Ахмед Андреевич быйыл эмиэ үбүлүөйдээх 70 сааһын туолар. Манан туһанан мин бүгүн Ахмед Андреевичка истиҥ эҕэрдэбин ыытыахпын баҕарабын үбүлүөйүнэн. Өссө даҕаны Оннук олордун, үлэлээтин, айдын, туттун. Мин Ахмед Андреевиһы спортзалга үлэлии кэлиэхпиттэн ыла билэбин. Оччолорго кини оччолорго эрэ буолуо да билигин даҕаны киниэхэ олус баай спортивнай библиотекалаах кинигэ библиотека кинигэлэрдээх. Ол кинигэлэрин биһи күрэхтэһии ыыттахпыт аайы киллэрэн туруорар этэ, быыстапка курдук. Инньэ гынан кэлбит күрэхтэһээччилэр ону көрөн эргээччилэр. Бу кэнниттэн буоллаҕына аҕалар түмсүүлэрэ оччолорго хаҥа тэриллэ сатыыр кэмэ этэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Ону биир күн Нестеров Петр Петрович оччолорго тустууга тренеринэн үлэлиирэ. Киирэн кэлэн баран, «Да, Дима, аҕалар түмсүүлэрэ үлэлээн аҕай эрэр эбит атын улуустарга. Биһиги эмиэ тугу эмит тэрийбэппит да, Оҕолорбут да бары ыһыллан хаалаары гыннылар. Аата билигин үөрэнэ сылдьааччыларга тугу эрэ иҥэриэ этибит буоллаа диэн тыл көтөхтө. Ону буоллаҕына, дьэ ол хайдах буолуохтааҕа иһин диэн интириэһиргээммин ыйыталастым. Дьэ ол кэнниттэн баһылыкпытыгар оччолорго Розалия Федоровна олороро, кэлэммит ону маннык ааһан аа кэллибит диэн этэн, аҕалар сүбэлэрин тэрийиэххэ диэн буолла. Аҕалар сүбэлэрэ тэриллэн, дьэ үлэлээн-хамсаан барыах курдук буоллубут. Аны оҕолорбутун туохха иитэбит, хайдах буолабыт диэн санааҕа кэлэн хаайтарыах курдук буолан Ахмед Андреевиһы дьэ булан ыллыбыт. Ахмед Андреевич дьэ оччолорго уол оҕону иитиигэ анал көрүүлэрдээх этэ. Ахмед Андреевич түмсүүбүтүгэр дьэ идеологынан кини дьэ маннык буолуохтаах, маннык иитиллиэхтээх диэн уол оҕону иитиигэ дьэ туохтаата. нэһилиэктэрбит нэһилиэкпит аҕаларын түмэммит дьэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Петр Петрович салайааччы буолбута, мин киниэхэ олбуйааччы курдук илдьибитим. Онон аҕалар түмсүүлэрэ бэйэтэ туһунан историялаах, туһунан үлэлээх-хамнастаах эмиэ нэһилиэк олоҕор биир биллэр-көстөр тэрилтэ курдук сылдьыбыта. Ити кэнниттэн Ахмед Андреевы кытары чугас билсиим бу айар үлэбинэн буолбута. Мин кини поэтын эрдэттэн даҕаны билэр этим. Ол гынан баран чугастык билсибэт этим. Онтон дьэ бу айар үлэҕэ онну дьэ мин билиэтэргэ диэри сынньалаҥҥа таххан бу үлэнэн дьарыгырыахпыттан ыла дьэ киниэхэ сылдьар, киниэхэ сүбэ ылар, кинини кытары эһэргэһэр буолбутум. Бастакы кинигэлэрим таххыбыттара. Онно хаамай үөрбүт киһим арааһа Ахмед Андреевич быһыылаах этэ. Дьэ, киирэн сүбэ-оргу бөҕө биэрэн Онтон ыла Ахмед Андреевичтыын дьэ чугас билсэн, күн бүгүҥҥэ диэри бу идэбитинэн алтыһа сылдьабыт. Мин айар үлэм инники дьылҕатыгар Ахмед Андреевич эмиэ сүҥкэн оруолу ылбыта. Ол курдук кини мин бу халгыы үлэлиирбэр, халгыга хайдарбар бу суруйааччы кэккэлэргэ киириэхтээххин диэн кини этэн туран бэйэтин рекомендациятын биэрэн турар. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ убайым курдук саныыр айар үлэбэр сүбэһиппэр Ахмед Андреевичка соргулаах, дьоллоох олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, айар үлэтэ өссө тахсыылаах буоларыгар баҕарабын. Биһиги өссө да инниттэн саҥа кинигэлэри, саҥа үлэлэри кэтэһэбит. Үтүө күнүнэн Ньурба куоратын олохтоохторо, дьоно-сэргэтэ! Бүгүн мин эһиэхэ Ньурба уоттара литературнай түмсүү бион сылла юбилейынан бу кинигэ тахсыбытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Оттон бу ыарыыннан сибээстээн Ньурба уоттара литературнай түмсүүбүт бэлиэтээһинэ сэтинньи ыйга көстө. Уонна бу күһүҥҥү күлүмүрдэс күҥҥэ саһархай сэбирдэхтэр сиргэ таммалыы түстүлэр. Ол, ол кэмҥэ биһиги киэҥ туттар улуу суруйааччыбыт Ахмед Андреевич Дмитриев Хеттон сааһын туолла. Биһиги кинини үөрэн-көтөн туран ис сүрэхтэн Ньурба уоттара литературнай түмсүү аатыттан уонна Ньурба дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги Ахмед Дмитриевпит аан бастаан 1971 сыллаахха Ньурба уоттара литературнай түмсүүгэ түмсүүнү аан бастаан Николай Иванович Харитонов Николай Чуор арыйбыта. Ол онно кини Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран 1970 Сэттэ сыллаахха бу Ньурба уоттарыгар чилиэнинэн киирбитэ уонна кини ахтыытынан ити сыл да оруобуна аан маҥнайгы хоһоонноро Ньурба уоттара балаһатыгар тахсыбыт этэ. Дьэ ол кэмтэн ыла Ахмед, Ахмед Дмитриев кини хоһоонноро дьэ бэчээттэнэн тахсар буолбуттара уонна 2006 сыллаахха Москваҕа Россия холбоһуктарын чилиэнинэн ылыллыбыт эбит. Ол кэмҥэ Клара Дмитриевна Васильева редакцияҕа үлэлииһиттэн Ахмед Андреевич үлэлэрин, суруйууларын көрөн баран маннык диэбит: «Дьэ, биһигиннээҕэр ордук тыыппалаах киһи буолуһугун, онон дэлби суруйан, бочойон ис» диэбит. Ити тыллара киниэхэ кынат буоланнар, өссө кини кэпсээннэри уонна бу төрүччүтү суруйарга холоммут. Ахмед Дмитриевич Ити Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьан Багдарыын Сүлбэ дириэктэрэ саха тылын өрө тутарыгар, саха тылын үөрэтэригэр төһүү буолбут диэн кини ахтан кэпсиир. Ону таһынан саха фольклоругар Василий, Василий Илларионов уонна новатор учуутал Санников үөрэппиттэр эбит уонна Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьан Ыллык литературнай куруһуогун Мария Ивановна Захароваҕа сылдьан онно хоһооннору суруйар буолбут. Ити кэмҥэ уонна Ахмед Андреевич уонна биһиги дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ мэлдьи киирэ тахса сылдьааччы Аркадий Спиридонович Моякуновтыын наһаа доҕордуу буолаллар этэ. Тоҕо диэтэххэ, Бүлүүгэ эмиэ бииргэ үөрэммиттэр. Ону таһынан бу эмиэ Ньурба уоттарын литературнай түмсүүгэ иккиэн бииргэ сылдьаннар дьэ бэйэ-бэйэлэрин билсиһэн тураллар. Уонна биһиги дьиэҕэ мэлдьи кэтэһиилээх ыалдьыт буолааччы. Онно дьэ кинилэр Аркадий Спиридоновичтыын аан дойду анаара куйаарынан ситимнэһэн бөлүһүөктүү кэпсэтии ирэ-хоро кэпсэтиилэрэ дьэ онно тахсааччы. Уонна оттон Аркадий Спиридонович миэхэ бу үлэни, кинигэни суруйарбар эмиэ алгыс тыллардаах, араҥаччылаан сылдьыбыта диэн кини ахтар. Ону таһынан биһиги 2008 сылга Ньурба уоттара үһүс түһүмэхтэн тэриллиитигэр салайааччынан Евдокия Прокопьевныын үлэлээппит. Оттон ол кэмҥэ арай мин телевизор көрө олорбутум. Онно чай, чай у Чертова диэн биллэрии передачаны ыыппыттара. Дьэ онно хайдах эрэ мин түргэн баҕайытык Евдокия Прокопьевнаҕа звоннаан кэпсэтэн эттим. Дьэ биһиги оттон бэйэбит суруйааччыбытыгар чай уу Ахмыда диэни ыытыахха диэн. Ону Евдокия Прокопьевна наһаа үөрэ-көтө истибитэ. Дьэ кырдьык үчүгэй идея эбит диэн аҕыйах нэдиэлэ иһинэн Ахмед Андреевичтаах кытта кэпсэтэн баран кинилэргэ биэс буолан ыалдьыттыы тиийбиппит. Дьэ онно баар этэ сахалыы итии чайдаах, сахалыы алаадьылаах, ис үөрэ мииннээх ирэ-хоро кэпсэтиибит саҕаламмыта. Уонна кини үлэлэрин көрөммүт Евдокия Прокопьевна дьэ үгүс элбэх үлэлэрдээх эбиккин, манна бэчээккэ таһаарыаххайыҥ бары түмсэммит диэн дьэ эмиэ ылбаҕай ис санаатын эппитэ. Ахмед Дмитриевич өттө биһиэхэ Ньурба уоттарыгар көмүс күһүн түмсүүтүгэр мэлдьи сүбэ-ама бөлүһүөк үтүө тыллардаах биһиги наставникпыт буолар. Уонна кини суруйуулара мэлдьи бу көрөргүт курдук төрүт Ньурба туһунан киэҥ Ньурба төрүччүтэ диэн уһуруйбута уонна Айыы сирэ диэни, ону таһынан тустуукка кини тириэнэр этэ, ол Саха сирин тустууктарын туһунан эмиэ элбэх кинигэни бэчээттэппитэ. Ахмед Андреевич уонна бөлүһүөктүү көрүүлээх этэ. Кини Туох барыта үһүстээх, олох эмиэ үс түһүмэхтээх, ылаҕын, төнүннэрэҕин, төһөтүнэн сыана быһыллыахтаах диэн кини эппит тыллара билигин даҕаны олоххо туһалыы тураллар. Ахмед Андреевич дьиэ кэргэҥҥэр үтүө, чөл туруктаах олоҕу, дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, дьонноруҥ, оҕолоруҥ, дьонноруҥ, ыччаттарыҥ эйигиннэн киэҥ туттуннар, эйигин өрүү сүбэ-ама биэрэ турдуннар диэн алҕыыбыт. Маны этэн тураммын Николай Чуор хоһоонунан түмүктүүбүн. Дойдум дьоно, эһиэхэ барыгытыгар күнүн ахсын дьоро киэһэлэр тосхойдуннар, алгыстаах алаһа дьиэҕитигэр үөрүүлээх эрэ сонуннар дуорайдыннар. Биһиги биир дойдулаахпыт бэйиэт, бөлүһүөк, кыраайы үөрэтээччи Ахмед Андреевич Дмитриев үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран кини хоһоонноруттан ааҕыам. Олох мэник кыыс биир уоһунан хайгыа, атынынан хомуруйуо. Олох кэрэ кыыс таптыырын бэлиэтэ ол аата убураан ылыа. Төрөөбүт алааспар. Кустуктар манна, кустуктан ордуктар, сайылыкпын кууһаннар сандаарар курдуктар, улуутуйан олороллор, чаллахпар улардар, чаҕылыһа оонньууллар, көлүччэлээх алардар, сибэккилээх ыһыахтар, сибэтиэйбит дэһэллэр, дьэрэкээн лыахтар, дьиэрэҥкэй тэбэллэр, олоҥхо омунунан олоотууллар былыттар, сээркээн сэһэнинэн сэлэһэллэр сэргэлэр. Оҕоломмут ыаллыы ойуур үөрбүтүөн, оһуохайын оонньуутун оройуттан туппутун, санаалар манна санааттан сырдыктар, сайылыкпын кууһаннар сандаарар курдуктар. Аатым туһунан 1942 сыл Россия хаардаах толооно доҕорун үрдүгэр нөрүйэн биэрбитэ үһү саха саллаата төрүү илик уолугар омук аатын. Ол уол мин буолбуппун, күнү көрүөм дэнниттэн эрэлин сүкпүппүн. Долгуй Долгуй дойдуҥ дьонун дьоһун алгыһын ыларгар, долгуй доҕор эҕэрдэ эйэлээх илиитин тутарыгар, долгуй долгун арҕаһыттан айхаллыыр ый толбонуттан, долгуй оргууй сибигинэйэ сипсийэ тапталлааҕыҥ аатыттан, долгуй добун олоҥхо олоххо муударай кырдьыгыттан. Доҕотторум, арыт мин энчини көрбөккө сүрдүк кыыһыран таһымныыбын, оччоҕо киилэттээх чаллаҕым нүһэр тойугунан уҕарыйабын, туох кистэлэй, арыт ытыыбын дьон хобун тулуйбакка, оччоҕо хатыҥым лабаатынан санньыйа ааттыыр барыкка. Арыт тиирэ тэппит уохпар атаҕым сири билбэт буолар, оччоҕо ыраах кыыһар кыртастар саҥа саҕахха сырдыыллар. Бу ыллар хардыылаах олоххо хомойор, үөрэр ханна барыай? Онтон маннык доҕоттордооххо аартык ханна баҕарар арыллыа. Аларбар эмиэ уруккутун курдук кустар сылыбыраһа көтөллөр, туорааҕын уйуммат бурдук кэриигэ эһэм өтөҕө көстөллөр. Суох олох уларыйар, олох сайдар, титирик быыһынан ымайбыт ыалдьытымсах ол ыйбыт. Билбэппин Хас сырдык үрүччэ сүрэхпэр сыккыстыы сүүрэрин билбэппин, хас көмүс сэбирдэх сүрэхпэр санньыйа алтыһарын билэбин, үрүччэ эрэ барыта көҥүл дуолга дьулуһарын билэбин, сэбирдэх эрэ барыта тыллар эрэллээх хагдарыйарын. Саахарап чараҥа Сүүрбэһис үйэ сүдү киһитэ, сүрүн кутун аралдьыта, аараан ааспыт арчы тэҥэ аламай күннээх бу сирбэр. Манна хас сэбирдэх лабаа, мааны ыалдьыты санатардыы, арыт сырдаан, арыт санньыйан аргыстаһар эбиттии. Биллэр күөл балыга, татым санаа хаата, аан дойдуну баһылыырга чарбачыспыт омук аатырда, халлаан хаайан да хоппотох, эр соҕотох бухатыырыныы, арай эн туруммутуҥ үрүҥ күнү араҥаччылыы, ол иһин ис-иһиттэн сырдыыр, улар охсор чараҥын таптыы, өлбөт мүҥэлии үтүргэҥҥэ, хаамтаҕын махтана түгэҥҥэ, иэйэхситэр эҥэрдэһэр эбээт, хаарыан хампа чараҥмытыгар, киһини быраабы өрө туппут, саҥалыы тыын мантан үрдээбит, алгыс тэҥэ сөҥүөрдүөх, киттэн-дьайтан далбыйар саахарап аар чараҥын, саахар маҥан хатыҥын. Ааттал Оҕо төрөөн, иэспин төлөөн, хоһоон тылынан олохпун оһуордаан, харайбытым күбэй ийэбин тоҕус томороон сыл усталаах туоратыгар айбыт айыым аан дойдутуттан арахсыытын аймана аһыйдым, хомоҕой хоһоонум тахсыбакка тоҕус томороон сыл усталаах туоратыгар билигин дьэ. Эттэппит эрэйим этиллибэтэх элэ-была тылым экки-хааҥ иҥэрдии иччилээх сатанан кутулун даа. Мин эйиэхэ ньургуһуну тууран бэлэхтиэм суоҕа. Мин эйиэхэ күөх кэхтэрин көрдөрүөм суоҕа. Мин эйиэхэ ньургуһуну сэрэнэн ыйан көрдөрүөм. Мин эйиэхэ ньургуһун дьон сүрэҕэр тылларын кэпсиэм. Хатыҥтан ыйыттым, ханыылыы санаан, хара харахтааҕым хайаларын. Эппиэт эрэйдим элбэх киһи элэгэс хатыы хараҕыттан, сүбэлэтэ сүүрдүм сүлэ түбэтин сир түннүгэ кырдьаҕаһыттан. Сүрэхпиттэн ыйыттым симмэр түһэн, сүрэҕим тэптэ уонна эттэ: майгынныыр буолуохтаах, үкчү ийэҕэр. Сэмэй быһыы, сиэрдээх быһыы симэҕинэн арылыйан, кэлэҕин дии, кэлэҕин дии мэлдьитин. Үчүгэй санаа, үөрүнньэҥ санаа сылааһынан илгийэн, көрөҕүн дии, көрөҕүн дии имэрийэ. Кырыымпам кылыытын, кыталыккын кыырын тулаҕар ыллатан, күлэҕин дии, күлэҕин дии мичилийэ. Хатыҥ манньыатын, күһүн санньыарын санныгар быраҕынан ааһаҕын дии, ааһаҕын дии аттыбынан. Таптыыр дьахтарбытын хоһуйдарбыт үс хонукка тиийбэккэ өлүөх этэ. Былыргы хомуһун тыллаахтар этэллэрэ үһү тэптэн. Тоҕо итинтэн ах бардым, саҥа таһаарбакка хаартыскаҕын одууластым. Эн субуллар, бураллар намчы суһуоҕуҥ, наскыйар, талбаарар хатыҥ. Эн өгүрүк-төгүрүк өйдөөх хараҕыҥ, үөрбүт-көппүт көлүччэ. Ол хатыҥ ханыыластарбын, ол күлүччэҕэ умустарбын. Ыйдаҥаҕа Сүрүн чөчөгөйүнэн тунал тунах кууспахтыыр, эрдиим салбаҕыттан ый уота тохтордуу, оһуокай көтүүтүн санатан, ирбинньиктэнэр күөл урсуна, санаам уотун хатата саҕыллыа дуо мантан, тула суураллар хатыҥнар, тута таайыах курдуктар, кистии кими саныыргын, дьолгун, дьылҕаҕын аныыргын. Түүҥҥү ыра, түүн түбүгэ ыраатта, хойунна сулус аймаҕа, көстөн кэллэ Таатта, арааһа үчүгэй санааҕа, киирэн кэлэбин кылааска, үп-үрүҥ фартуктаах оҕолор, үп-үрүҥ сибэкки сылааска тардыһалларын санаталлар олор. Ол үнньүкүнэ кытаран, барбах түннүккэ түһэр, этэрээт баһаатайа Гаша Хобороос эмээхсинтэн ол иһэр, угуйар уоттаах оскуола үкчү училищебын санатар, Рябицкай фирматын суола лекциялыы барарбар сылатар, ситэ биэрэр Жирков газига ыйытар арыйналлаан, киммит сирдээн кэллиҥ манна, арамааннаан биитэр романтикалаан. Түүн түбүгэ ыраатта, Хойунна сулус аймаҕа, көстөн кэллэ Таатта, арааһа үчүгэй санааҕа. Мин кэнэммин, мин уустукпун, ол аата таабырыммын, эйиэхэ эрэ тааллаары, эйиэхэ эрэ арыллаары, эйиэхэ эрэ ананаары. Билэрим эрэ биири, түбүктээх олоҕум көлөһүнүн, аһыытын, ньулуунун, сананным кыс хаар ортото оһуохайга киирбиттии, соһуччу кэлбит бу сурук духуутун сытыттан. Эн хара хараххар мин сырдык санааларым күөнэх буолан көрсөллөр. Эн намчы суһуоххар мин аатталырыаларым сардаҥа буолан өрүллэллэр. Киһи биитэр киидэтиэх мин кэрэмэс кэскилим салгыбакка, сылайбакка эн эйэҕин эрэйэр курдук. Биир кыыс миигин эйэҕэс бэйэлээхтик ааттыыр, ол түгэҥҥэ эйигин сүрэҕим ордук суохтуур. Ол тоҕо диэтэргин, дөлүһүөн угуннуу хатыылаах, Эн сэмэҕин, мөҕүүгүн сэмээр ахтабын быһыылаах. Кустуһар сарыалы көрсө, кустугунан ааккын суруйа, мин эйигинниин сырсарбын араастаан оҥоро саныырым. Онтон бу бүгүн эйигин сэмэйтэн сэмэй киһини эмискэ көрсө түһээт, барытын умуннум эбээт. Эн түннүгүн сырдыгын сөҕөбүн, баатын сүрэххин аспыккын дуу, ымсыыра ол ыйы көрөбүн, ыйытыга суох эйигин одуулуур. Дьикти дьиэ, дьиибэ дьиэ, эн тураҕын, күлэ-күлэ дьэдьэн уунаҕын. Оо, дьиҥэр, бу мин түүлүм, саатар маннык түүлү бэлэхтээтэргин хас түүнү. Түөн да саҕа хара мэҥ түспэтэҕин, кыырпах да саҕа саппах санаа саймаарбатаҕын кэпсииллэрэ. Саҥата суох эн биир көрүөҥ, тутаҕа суох эн биир хамсаныыҥ. Билигин атыҥҥын, саҥаҥ дэлбээбит, хамсаныыҥ да үксээбит, арай оҕолуу сырдыыр кэрэҥ уҕараабыт туохтан.